Allahu Rabbi, Batuan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat, tuan sudaro, assalamualaikum ka dalam sidang. Samulonyo kami nan baru datang ditapati rumah lah panuah dek urang. Oi, sagalonyo lampu lah sudah rang pasang, lah api lah sudah pulo rang kambang. Niniak jo mamak nan pandai batenggang, mananam rubiah sarato jo janang, ka isi carano siriah jo pinang, ka tambah lagi timbakau jo rokok, ko ado pananti lah sadang elok, duduak barapok makanlah basanto. Sagalo hadirin lah talabiah ro barato ka mandanga bunyi nan elok. Oi, di siko lah kami sakumari sansai ka mangaji adat kami tapandai. Di siko urang pakai sabalun managari ado babalai-balai, tapegang dek manti, dubalang jo pagawai. Di siko lah kami sakumari rumik ka mangaji sarak alek mutoi. Di siko lah lamo sarak urang pacik, sabalun managari ado bamusajik, tapegang dek imam bilang jo katik. Oi, antah ko ka Cino manjua pinjai sabuahnyo lagi pasan pangarang. Dari jauah tamu lah datang, nan dari dakek lah bahimpun sekarang. Ai kandak di ati di kami lah tarang, andak manyaksikan curito si Lawai Dulang, antaronyo kami nan duo pasang, antaro bintang Sulita jo Surya Minang di malam sekarang. Ko Surya Minang misal ka urang, umpamo Kota Madya di Padang Panjang, balainyo rami pagi jo patang. Umpamo babendi jo kareta loyang, nyampang ko ado kawan nan manumpang, walau ka pai bia ka pulang, nak babendi rancak, nak bakudo gadang. Usia nan mata lari nan kancang, tapi Surya Minang untuangnyo malang. Bendinyo buruak kudo patah pinggang, lari marengkuih dek panyakik jumalang yo bagi. Lah tatompang. Ayo dek kanami lah tatompang, oi. Dengan bismillah, yo. lah nyo sidang, oi. Baitu ai urang di Makkah, di sabana baliau Rasul, ai khalifah. Oh Allah, lai badiri lah dengan sani dirinyo. Dia itu sifatnyo di barakat lah basupaat dari junjuangan kito. Lah di rahmat dari Tuhan yang Ngasuh. Lah dapek lah pulo kami ka mangambang juo. Kuritu lah kami sabuik apo-apo si ingat juo. Lamalah dulu, wai maaf di pintu. Kapado Bapak Wali Nagari, nan mulo para tamu, dek ka Bapak lah Wali Jorong, seorang coba. Aduh, dek ka nini lah dek jo mama, dek pangulu dawan karajo. Cadiak lah dek jo pandai lagi cando. Okiyo. Dek ka kaum dalam bundo kanduang sarato jo PK. Agaknyo dek lai pemuda lah jo pemudi generasi mudo. Dek kapado dek lah panitia paralatan, anakku istimewa lah dinyo bana wai karekawan. Angki tu iyo, lah dinyo kami samo tukang juo. Kuritu dek ilalai. Allah, la ilaha illallah, dia mulai dari Allah. Oh, Nabi Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah. Istimewa bana diberikan kito dia mulai. Bintang Sulita. Dari banamo la ilaha. Parabanyak maaf. Dek kami baduo dia mulai, mulai. Karano kami mudo-mudo dek ilallah, Allah. Sebagai dalam pembukaan. Andai kali partamo dia mulai. Iyo, alah lah kami ansua. Karajo la ilaha illallah. Ya Allah, ya Habis masuak minyak sajuang. Iyo, jangan apo-apo. Karano lah pangajian, iyo, penting lah pado kito. Agamo lah di Islam. Iyo, suruahlah jo tagak, iyo, ado di dalamnyo. Iyo, dengan bismillah. Nilai wahai dek sudaro, oh, samba nan dilapeh, dimasuaklah dek sekarang, oh, dangarkan jaleh. Ibarat lah dek mangindang, iyo, kana ditampi tareh. Supayo lah dek basisia, lai atan lah dek jo bareh. Jangan lah dek sarupo, lai loyang lai jo ameh. Disungkuik lah dek nyo dungu, lai diri dek nak lapeh, pedoman lah dek nyo diri, supayo nak tarang. Supayo dek nak nyatu, lai aka ka dipegang. Lai iduik lah ka dipakai, lai mati ditumpang. Lai nyawa lai jo tubuah, nak samo lah samo sanang. Dek nak sanang lah dek nak tingga, dek nak sanang lah dek nak pulang. Oi, danga dek alasan Al-Quran mambilang, di akhir lah dek nyo surek, dek lai cubo lah pandang. Dek lai ilah dek wajahu, dek lai pulo disusun. Satiap lah dek sawatu, dek lai alam lah dek yang tuntung. Satiap nyo itu, dek lai alam lah dek napo. Satiap lah dek nyo itu, dek lai akan binaso. Dek lai akan lah dek binaso. Dek karusakannyo juo. Karusak ai sabuah sajo. Yaitu nyo zat Tuhan lah dek yang aso. Atau siapo lai ka sano. Kok lai balinduang dengan samparono, eloklah lari ka zat samato. Tarang antaro lalok lah dek jo jago. Lah dek nyo lalok, siapo lah dek nan jago. Sawakatu lah dek nyo lupo, siapo lah dek talupo. Dek lai api dek kok padam. Nah, tarang lah dek pulangnyo. Iyo, api lai kok padam, dek ka mano lah dek pulangnyo. Ini dek nan basaka, iyo, ambiak nan lah timbang. Dek lai ambiak lai caramin, dek lai cubo nan lah pandang. Caramin, aduh, bayang-bayang. Keadaan ini jo kalau ditimbang, olah ampia sakik, oh kaji tarantang, kaji ae sabika, tibo ujudan. ayam, dek ayam karjia. Urang namokan, lai tubuah nan kasa, lai tibo di insan. Ka manjadinyo, oh, tibo iyo di Tuan. Bayang-bayangnyo itu, jo kalau iyo dikanal. Ayam rasa labita. Oh, namo lai danga. Oh, tibo di kito. Oh, di kito. Ka manjadi nyawa, tibo di Tuhan, ka manjadi asma. Bayang-bayang itu, jo kalau disabuik, yaitu ujun am, sifat nan wujud. Sifat iyo lai kasat, bakali iyo bakato. Karano lai ujun am, mujazi iyonyo sifat. Jadi iyonyo rosi. Oh, tibo di alamat. Manjadinyo rosi, manjadinyo rosi. Oh, tibo di umat, barosikan nyawa, mambari alamat. Hati-hati bana, wahai sahabat, kok kurang tabam, indak sadapeknyo dapek. Indak tolong dek takali lah dinyo namo. Dek lai laweh lai nyo langik lai samata lai nyo sajo. Dek aratinyo bana. Aratinyo bana, wahai sudaro, tak tahu di Tuhan bagitulah. Sabuah lagi. Supayo ranah mangi, pandanglah kalai Hanyo pahamnyo kan kito dek padilah. Pulang di dalam kulima, di dalam kulima. Katarangan kami sakian sudah. Sakian malah dulu di kami. Banyo ari laruiknyo juo. Laruiknyo malam dipandang jo mato. Alah diansur ibarat karajo. Alah dimulai nan mulo partamo. Iko buninyo kami baduo. Barubuang ari nan lah laruik juo. Laruiknyo tangah malam. Nan dipandang jo mato. Iyolah. Sampai baralah bakarajo. Dek tibo. Dek karano lah denyo lai datang mangimpan. masih takuik. Iyo ko lai tibo. Nan adinyo kini nan layo jadi rajo. Andai bagitulah denyo bana parmintaan kami baduo. Di dalam basilat, oh, paralu dijago. Memang dek ado nan pangajian, tidak makan satu pulo. Anjo tapi adenyo duang, nan jo geleng lah dek kapalo. Sagalo nan di saketek tantu akan ka kito cubo. Lepas sanang di dalam ati, lepas sanang di dalam dado. Elok dicubo. Sata jo duo. Irama kasidah, irama Arab tak manyapo. Karano lah sakik malai, dek nak sanang lai atinyo. Kalau iuran baliau tantu di bidang salawat pulo. Ayo tantu bidang agamo, dek baliau lah dikironyo. Kasapta jo duo. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kepada Allah aku menyembah, kepada Allah aku meminta. Kepada Allah aku menyembah, kepada Allah lah aku memohon. Segala sekutu bagi Allah. Tiada sekutu bagi Allah. Allah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Namayo di kasidah. Nena mulo paratamo. Iyo, dek urang Minang yo dan dek iyo nan tak mangapo. Lepas sanang di dalam ati, lepas sajuak di dalam dado. Iyo nan tando nan malabari apo dah ulu nan ka dibaco. Iyo iko buninyo. Danga yo dek kampulo. Malang bana denai bamimpi, iyo baraso indak ka tajangkau. Ati pangalan di tangan sayo ijo ka dinulih. Buah nan tinggi di rantiang awan. Dek pangalan di tangan sayo ijo ka dinulih. Buah nan tinggi di rantiang awan. Sajak tasintak dari lalu. Dan tamanuang mandan rasian. Pungguak nan malang nan ko barok na sabangka bulan, hanyolah sampai di angan-angan. Pungguak nan malang nan ko barok na sampai ka bulan, hanyolah sampai di angan. Aden pandang, aden camin diri, badan manuangan narasian. Surang Aduh, itu bana untuang bana. Oh, di malam beko jan sampai mato takalo. Pado isuak jago batin manangih. Hati ulah mimpi sadaro. Nan mausak dan diri. Iyo, aso indak ka tajangkau, dek malah ayo jo kaden uleh buah nan tinggi di rantiang awan. Di tangan sayuik jo kaden uleh buah nan tinggi di rantiang awan. Oh, sajarah tasintak dari lalok, badan tamanuang mangana rasian. Nan malang nan kuaro nak tabang ka bulan, hanyolah sampai di awan-awan. Pungguak nan malang nan kuaro nak sampai ka bulan, hanyolah sampai di angan-angan. Itu deh buninyo. Dari kami baduo. Iyolah dinyo dangdut. Elai tukuak jo tambahnyo. Walau bilang nampak kalamu tantuakan yo ka ditubo. Dek karano lah lagu lamo banyak nan mantap. Suaro. Sanang di dalam ati. Karano iyo, iyo lah dinyo ari barembang di tangah malam. Tangah tambah lah dinyo malam, tambah iyo lah dinyo sero. Karano nyo ari, oh, lah laruik juo, lah laruik iyo nyo malam, dipandang jo mato. Samakin nyo malam, samakin nyo sero, biara iyo nyo bana, irama nan lamo. Andika, oh, punyo pokalnyo kami nan baduo. Lah pandainyo pulo. Sebelum dirimu menyintai diriku, cobalah kau pikir-pikir dulu. Lihatlah diriku yang tiada mampu, mungkinkah kita dapat bersatu? Maafkan diriku, Yulina na sayang, bukannya ku menolak ilmu. Sebelum terlanjur hidup bersamaku, carilah pria pengganti diriku. Kau tahu diriku masih pengangguran, untuk hidup sendiri pun masih kekurangan. Kau tinggal di sana, di perumahan mewah, sedangkan aku di sini, di pondok kontrakan. Bukanlah niatmu hidup bersamaku. Yuliana, ku tiada berdaya. Lai jadi rasonyo dari kami baduo. Iyo, namuah panjang, namuah ka bajelo-jelo. Elok iyolah ka digumpal, lai sagadang lah pondok rundo. Sadia bakandak, ai dibuek juo. Maklum nyo kawan, pulau namonyo. Iyo si Zaki, rang Nan bari namo si Zaki Malai namo tenarnyo. Sanang bana di dalam iyo lah dinyo dado. Nan kaminyo arak nan jo lagu lah dinyo iko. Rami pasanyo, urang Muaro, rami dek anak urang si Junyo. Nangkonyo lamo Zaki marando, ka bukuak sabuik si tulang pungguang lah dek angin malam. Sampaikan salam den baginyo lah dek angin lalu, bisiakkan ati den nan rindu. Namonyo bana, oi kami gubalo, itiak di dalam dek kandang urang. Namonyo bana kami mambawo, Zaki di kini pikiran sawang. Alah dek angin malam, sampaikan salam den baginyo. Bisiakkan ati den nan rindu. Iyo kok jadi ajo ka parak, pai ka parak maambiak lado. Iyo lah lamak si ajo botak, indak lah payah mambali sampo lah dek angin malam. Sampaikan salam den baginyo. Lah dek angin lalu, bisiakkan ati den nan rindu. Kandarawai, oh, di dalam botol, alah dek urang latak di ateh pintu. Mangko den awai Zaki jo mato, kalau jo tangan ajo kok tahu lah dek angin malam. Sampaikan salam den baginyo. Bisiakkan ati nan rindu. Anaknyo Guguak nan si Kaladi, manurun jalan iyo ka surau. Alek awak buruak, bini lah banci. Rokok baganti nan daun nanau lah dek angin malam. Sampaikan salam den baginyo lah dek angin lalu, bisiakkan ati den nan rindu. Lah jadi rasonyo. Lah dari kami baduo. Dari barembang nan laruik juo. Nan barembang lah tangah malam, iyo wari tu rasonyo. Makin malam, oh, iko namonyo. Wajo tambah kamperai sajo. Karano ajo lamo taman juo, ojo lagu Minang, oh, iko namonyo. Karano ajo sadang marando, nan kami arak jo ginci tuo. Tingga indak paguno. Tumbuah lalunga pasak marapuah, ajo itu nasib si kincia tuo. Tumbuah lalunga pasak marapuah, ajo itu nasib si kincia tuo. Ujan jo paneh indak manenggang. Dulu tapakai ajo di anjuang, kini manangih di lereng gunuang. Dulu tapakai ajo di gunuang, kini manangih ajo di sawah. Urang kampuang mancari kayu, tarama denai ka kayu api. Nan jaleh badan manjadi abu, pado banan ko manahan. Sanang ati, lah jaleh badan kan jadi abu. Ado banangko indak babini. Oh, iya, itu hiburannyo dari kami baduo. Iyo, lah dinyo ari barembang nan laruik juo. Iyo, ado lah dek tukuaknyo, lai sarato jo tambahnyo. Tukuak lah dek jo tambah, tantu lai perai juo. Dek pasanangnyo ati. Oh, pasajuak kiro-kiro. Dalam batukuak kini batambah pulo. Tukuak jo tambah nilai karateh sajo. Oh, pasanang ati, oh, nan sia jo kito. Bari-bari bana. Ah, bari-bari bana. Hajo irama sini di kampuang. Oi, nyak lah inyak empong, tembakau garam lah sinan juo. Oi, nyak lah inyak empong, lado garam lah sinan juo. Kencang di dalam iduang, rambuiknyo tagerai-gerai. Sambia mambao, mambao karateh salai. Ko baliak pulang, den bae jo nan kena kontak. Tibo din di rumah. Ah, ba, tibo di rumah, yo. Ah, kanai lakak, kanai palasi. Ya, ya, lado garam lah sinan juo. Hei, nyak lah iya empong, lado garam lah sinan juo. Ko lah malam, den bae lalu di lapau. Subuah, subuah buto, goreng lah maimbau-imbau. Den cokok ciek, duo malam tabujuak. Suok jo kida. Badai datang mamangu. Hai. Nyak, nyak empong, lado garam lah sinan juo. Hai. Nyak, nyak empong, tembakau sugi lah sinan juo. Caliak-caliak urang diambiak nan kambing tuo. Indak cangok kepeng mamuek sakik kapalo. Jikok den pulang dek kanduang pitih indak ado. Iyo den di rumah, kanai caci, kanai caraco. Hai, nyak lah inyak empong, lado garam lah sinan juo. Hai, nyak lah inyak empong, timbakau sugi lah sinan juo. Lah jadi dek rasonyo dari kami nan baduo. Iyo, saranan kami nan barantinyo pena. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum, kami nan lah payah. Oi. Rasulullah.